Tuni i sim Lai Siangtho sungah upna tawh kisai hong gen hi. Nungzuipite nah Topa Jesu a thawhkik khit ciangin mu in, amaute a lampaina ah zong amau tawh a tonkhawm ahihna thu a theihna le khomun a bal nen ciangin amah taktak mah hi cinah a telcianna thu i thei hi. Tua banah tuni nah zong amaute inah tua thu mah Topa Jesu tawh kikumin, Topa Jesu thu kikumin a om laitakinah amaute laizangah Topa Jesu hong om hi. Tua bang a om ciangin amaute nah bang sa hiam cihleh sikha sa hi. Sikha sa ahih maninah Topa Jesu nah kei hing, lau kei un cinah gen hi. Ahi zonginah tuate nah um zo lo ahih manin nek theih khat peuh hong pia un cinah a nget cianginah nek theih pia in, tua a nek cianginah Topa Jesu taktak hi cinah um zo pan hi. Tua inah upna i a haksatna, up ding thu khat i up ding a haksatna pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Nungzuipite mahmah in zong Topa Jesu a muh hanginah sikha inah na um mawh lai hi. Tua bek tham lonah Topa Jesu in a thawhkik ding a gensa sitset hi. Tuate gensa mah banah tuni zong gen kikkik hi. Tua ahih maninah khatvei gen tawh ei leitung mite kicing lo a, i zakzak ding a kulna thu zong i thei hi. Tua ahih maninah Topa Jesu ka um hi cinah a nungzuipite in amah zui hitaleh, a nuntak lai-inah leitungah kithuah inah kei si ding, thahna thuak ding, thokik ding, ni thum ni-inah thokik ding cinah gen inah tuate zong um hi mah taleh, tuni inah a thawhkik taktak ciang amaute lakah a om ciangin zong nungzuipite inah sikha mah na sa veve mawk hi. Upna inah, upna khatvei upna bek tawh kicing lo i cihna hi. Upsuak ding a kisam, Misiangtho Paul inah na upna uh a puk loh nadingin thu ngen un a ci. Tua a thupitna i thei hi. Tua ahih maninah leitung mite khat le khat i ki-up loh ciangin upkhialhna inah siatna tampi hong piangsak ahihna thu zong phawk ciat ni. A diakdiakin tu hun tu laitak mahmah inah hih COVID-19 natna tawh kisai, hih a kilawh thei lungno tawh kisai inah upna a tuamtuam kinei inah a gamlapi en kei ni, ei Zogam nangawnah kilawh thei i cih nangawn pen pawlkhat in kilawh thei kei inteh cin a lau lo zong om, a lau zong om. I updan kibang lo. Positive a ci tawh, negative a ci tawh, positive hi kenteh a ci tawh, online tung pan a tuamtuam inah i utdan tek inah kingen inah a gente zong khial lo, amah upna ciatciat a gen ahi. Ahi zongah tua bang inah a man lo a kigen thu khat i upkhak cianginah buaina hong piang hi. Gentehna inah Topa Jesu um peuh leng hih natna kingah lo ding cihte ahi zongin, tua ahih man tuni i Lai Siangtho in theihsak inah thuman lo i upkhak le sihna a kithuaknate, tuni inah thungetna Pasian i upnate inah bang sen ciang um ding cih i tel lo cianginah tuate inah nuntakna hong pia lo inah sihna hong pia thei zaw hi. Tua ahih man a uphuai thute um ding, a uphuai lote um lo ding. Nungzuipite in zong Topa Jesu tawh a kithuahna a up nadinginah tampi tak Topa Jesu na hilh inah a tel cianciang inah um pan. Tua ahih manin eite inah upna tawh na i sep cianginah khantohna om pan a, suahtakna om pan hi. Khat le khat zong innkuan khat sungah i kilem kei a, khat le khat i ki-up kei le kimuan kei le na kisem thei lo. Lawm le gual nasepnate ah, company nasepnate ah, leitung bup ah gam khat le gam khat a ki-up a kimuan kei le na kisem thei lo. Gentehna inah tu inah hih muk tuamte nangawn pawlkhatte inah Sengam pan hong paite lungno om hi, bulh kei ni a ci tawh, bulh ni a ci tawh um lo i cianginah i kimuan kei le i ki-up kei le na kisem thei nawn lo. Lungkhamna haksatna nong om ta. Tua khit teh a uphuai lo thu khat i upkhak leh zong sihna natna kingah ta. Tua ahih maninah a uphuai thute i up nadinginah hanciam ni. Tua a uphuai thu i up theih nadingin Topa Jesu inah Mate Lai Siangtho a lian 7 a neu 24 le 25na en le hang. Hih ka thugente za a, a zuite khempeuh in suangpi tungah inn a lam mipa tawh a kibang ding hi. Guahzu in tui khang a, huihpi nungin tua inn a nawk hangin suangpi tungah kilam ahih manin puk lo hi ci hi. Upna kip i neih ding, Topa Jesu thugente um ding, mang ding, tua leh nuntakna suang tungah a kilam inn bang ding hi. Tua ahih maninah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni inah a uphuai in bang hiam? Pasian kammalte tungah um inah tuate tawh i kingak dingah i nuntakpih ding kisam hi. A uphuai lo thute i upkhak leh lauhuai hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah koi in Pasian kammal hiam, bang thu uphuai hiam, bang thu uphuai lo hiam? Hih online pan i ette nangawn zong bang a kawng teng muanhuai a, bang a kawng teng in mi khem thei hiam? Tua nu tua pa at ahih leh um ding maw um lo ding cih en in ah up ding a kilawmte i up khak leh a hampha. Up ding a kilawmte i up khak kei a, i zuih khak kei leh hong supna piang. Up loh ding a kilawm pipi i up khak leh hong supna tampi a piannate phawk in, tuni in ah eite in ah Topa Jesu zuan in ah nungzuipite in ah zong Topa Jesu a up tak ciang, a tel tak ciang ah um mah ing ci-in ah a kiciam mah bangin, nang Pasian tapa taktak hi ci-in a um mah bangin, eite in zong Topa Jesu a umte le up ding a kilawmte a um ah a nuntakpih theithei i zawh nangin ah hanciam ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.